Do ideału za daleko, 1000, a może więcej lat. Chociaż posuwasz pełną parą, w kieszeni drobny mak. Wielka wygrana ci się marzy, naiwnie wierzysz w jakiś cud. Ułożyłbyś się nawet z diabłem, byleby zgarnąć łup. Pieniądze jednak to nie wszystko, choć na nich twardo stoi świat. Liczy się ktoś, kto jest wciąż blisko, nawet gdy forsy brak. Pieniądze jednak to nie wszystko, choć na nich twardo stoi świat. Liczy się ktoś, kto jest wciąż blisko, nawet gdy forsy brak. Czasami boli egzystencja i wszystko idzie bardzo źle, bo trudno nalać do naczynia, które ma dziurę w dnie. Myślisz, że forsa ci załatwi kluczyk do złotych raju bram. Tymczasem może się okazać, że w raju jesteś sam.